276 kukhang müchang shemüsa Abüdongba nengsere. Yo he ki cha Lümlong lipong Solomon-nü thrachoba, Tsingyubarü akhi 8 tsü khangthunung. Ecclesiastes chapter 8, Tsingyubarü akhi 8, arüh 8, verse 8. Ihsa aka chüroba azengtacho, wakhi 600 roreba khüdu, page 761. Hütsüla zenung e. Ecclesiastes chapter 8, verse 8. Tsingyubarü akhi 8, arüh 8. Sünüsü asünung lanü za mülicheh, mahkhang asü nyümong müphong khucheh. Hi ihsanü mütsiphaba khata. Ihsanü hi mürü mütsacheh. Adesü thali akhi 9, arüh 4 ko 5. Chapter 9, Ecclesiastes, verses 4 and 5. Ta akang lirü limih la sü akang liro alongdi azikyah lile. Akang liba füza tsü asücho kangdi tenü atsau. Ho, akang lirü arüh sünung e pü müdhele, ta asüchonü mümüdhe. Arüh angunung chiyo mühle, arüh se se nüchü pehko. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu nyichonung. Ako hiba yu nyichonung mükapde along müzi tusü mülinung nü lasih king. Hiba amüsa khala yang thingkeng. Apa tu chah sü ta thingke, hiba khala chah thing. I chah sü ta thing, tunüo ihsa limih shutsa du, hütsüko khala chah thingkeng. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü lasih king la chodanung ako chünye. Hiba yu khunü, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa kukhi thünye chah thabanung e, ako amüwa ngunung e. Ihsa apümnü nohlüm atsa kyo, dangkhidangnangnü pümsoh nyüre. Ihnü atsiba bekhyah sü yokhu, bekhyah khüdula, WhatsApp khüdu, alarm rocho tsü, ihnü khangthuko, ako hütsüla thingko. Ako ihnü hütsü khangthuko thingde, ya thila tsü, ashirü khüdu, oxygen yokonü, tranü, müikula, yüpchocho, hütsü ya thila tsü zeko. Ko hütsüla traba tsü, hiba ashiba tsü thongjingnü abi asa chichinung mütsako sato tsichong, ako müikulang nowücho, athu limih la tikehchoba. Ako nowüba hütsüla admit thsajüko, bekhyah akhikya, yukheh la yoba aichi tsünü, nyümong achangsho shidu thsae, abi müikula admit thsaba tsü, oxygen yo müi baba kyonü abi tsü kangliroko sa normal ake chichiroko. Ako tsinung thsade, hütsüla, arüh tsurüti mahkhang tsutu chaninü, hütsü yo amii khütoi chürocho de $500 chüroko. Konda akhikya 500 dollar, hütsü ihsa India tsila adrong thsanung. Chünye tsü US dollar khüdula ihsa India tsi 80 kyure hita lile, 500 dollar chüroko, ako yode, hiba ashiba tsü khütang kathuse trah müsucho. Trah tu trahrü, müzarü, trah tu trahrü, müzarü, hütsüeko, arüh tsuturü tsünü sü, tu thsachore, zangre rüba, doctor roko, doctor nü yoko, nü tu thsacho. Tsi adrong chürochonü, nü müko sanung trahrü mah-o. Ihrünü lango khüdula lang mütonung ko yode, ashibanü, hütsüba trahba tsü kathusenü yoko. Doctor, tsi dollar, tsi münga chürocho nengdang ih trahrüba mah. Tange ihnü ade lümchehroba tsü, ih konda akhikya nührü hospital la yüpchode, tsi dollar, tsi münga chürocho, hütsüde kihtade ih kang ayung, ih kang adela ashirü kang ko, akang ayung Abüdongba, Tsingrangba-nü ih amii mükhyaba sü chishisoh noroba nengdang, ihnü tu thali jünungoba ih hütsünü trahre. Ako Abüdongba, Tsingrangba nengsenü abi trah müsuchoba, atikehcho yukheh, nührü khehla sü roba linung-e, ihnü hütsü khichoba ih khütang amüwanung ngu licho-e. Konda akhichehla, dollar 500. Müko sanung yo, tunang yo, yorüba mah abinü hütsü mülümthing ta Khrista-nü. Abüdongba-nü akang ayung tsü ying yoba jüba, yoba jüba nengdang. Khütoi, ih Abüdongba te tsideo, ako chünye, abi mübünung rorütinü question khüdu, yoba sohnyüre. Ih hila roba, adela kang mükyüba asang, jongkhu. Ihnü, asütsürü, asüza thapcheh adrong kyo rokhu, ako hiri asüza thapcheh khyaba tsü khode sürünang hütsütade du ih wünung, ako thapcheh külüpnü hütsü yingnung hita du kyo rore. Tange anyüpi tikeh lile, hütsü te münyali. Akhudi tikehba tsü uwa sükhang la. Khüta khüta nge sü Pastor, nühnü du funeral service asüza thapcheh tsü khyüchang nü. Ako atsula tonü ite yo likhu. Kikhang müli ih revival khüdula lide. Asütsürü tsü mütokhu khüta mütsa mütochehko ih tsidi derü kangcho. Adesü anyüu tikehko ako ifü adela sünung bekhyah chiko. Hütsüeko abekhyah sükhang la khüta khüta nge asüza thapcheh tsü atsinguba. Nühnü du khyüchang nü ako yocho. He. Ayadiba tu müliko khyanung tsü dangkhidangnang yinung ko thsaku. Ih shitse wünungba bekhyah chiko. Khütaro, khüta mütsa, tsingkyanung sü alang mühle, serious lai, shitse wünungba-e, adongte, ashimükhong tsüta ashitse. Khüta mütsa ko, anyang nye müto tsingse ko, tu yusi mühle. Hütsüeko adila, wünung du kangko, chünye sü hi khütanung nü ang, tside de nung epü, ih pha mülingse, dangkhidangnangba, driver ba ije shemüsunü, khode town chicho, mütonü phone roko, atsinguba, ifü sü ade khutsiko, ako khyüjübai, ako rocho. Hütsüeko tu mütsa, ih thaliko kulang, ako thaliba khanglang, ihrü müyangrüte, shomülang, amüpa müi phachehnung-e, ih suro hita mütokhu, atunyangtinü, trotanung nü, ako iyo nohlüm tsü atue. Hütsüeko shomülang, Europe lang nge sü ih karochinung nung nü ko, chodaba khanglang, asüza thapcheh arangcheh kyonü, nyithong la, khüduba chiko, ih shemüsu Kiphire lang, driver ba ije wüchoba, atikehcho, ih hila lide. Ihnü chünye, ihsa te, asüza thapcheh nengdang, asünung nengdang, chonyerüba mah, tange, khai Bible khiko, lümlong liba, Solomon-nü khai yoko, hütsülanü ihnü, chünye, ihsa te changdanyaba tsü, nüsü nyümong, asüza thapcheh la, ningo epü nü khyang, nü nengdang yuzi chang ako yolang la, nühnü sü tu yonung. Aparü nengdang mah, nüpu nengdang nühnü yuzi jüsohnyerübai, chünye Solomon-nü yoba la, ako hiba yu hi tsü, ihnü, bekhyah khüdula, ih asüza thapcheh la zede, yu atsa amütsi chochonü, ihsü nyümong sü hütsüta yosohnyele ko lümchiyade. Atsingurü atsa khürünü, adesü hiba yu, sü koba tsü chochoba, ihnü yuchicho, hütsüeko ihnü, hütsüri lanü, khyapalongnü hila adrong te khütoi ako hi khunü, nyitsarü akang la arungnümba linung atsatae, asisa amüdherünü yocho compare thsanü, lang papa lanü khyapalong ko hiba yu hi ihnü chenge chore. Chonung yare. Hütsüeko tuepü atsinguba pastor ba asüza thapcheh nengdang, asünung nengdang, hita choro ko mülümsohnyüre, yuje mürü, trahre, ringre. Tange süla khüta khüta nge ihsanü shirüriri ako nguriri. Hütsüeko akang lirütinü, lede yuchirocho kyo ihnü müdhele, ih Abüdongba-nü hiba limih yang müdhechoko, ako ih Abüdongba Jisu Khrista dikehrü khüdu. Ihnü, ih kang bekhyah khütoi liwünungnang ihnü mümüdhe, ako ihnü müdhele, ih nyümong khüdu sünung. Ihnü khüta khüta nge ihnü 100% assurance jüre ih sünung, tange ihnü ih khode sünungnang hütsü ihnü müyocheh, ih khehla müzeh, Abüdongba Jisu Khrista khehla ih akang zehle. Nüsü sako hütsüba surola ihsa tsürü chirü thsachonü, ihsanü hiba asüba hila khü atranung aringnung, lango khüdu ya ningoe langla cancer ahongla chürochoele parü, ako yocho mii ihsanü parü te thap yode, ite nya anya sangnü ya, tsinguba seta ta yo, ita yo lile. Tunü changnang chode aya, amüinung ke wa shiroko, cancer tsü ahongla ate tsü atsinguba nüsü hita ta yora. Ate tsü hita tu yong tu action müzehba nüpu hongla ate sü hita yoro, ite yo lile ko nya anya sangnü. Hita yocho mii ihsa trarübai, ringrübai, khanglang asüba nengdang thapnung tsüla khütapü mütranungra, trahre, ako athap mii müthapnya, alümcheh mii mülümchehnya, tange sure, nyümong khüdu, ihnü nü konü ihsa apüm sünung. Hütsüeko, ihsanü hi atranung e, tange rungnüm linung shulüm, hiba yu hi ihsa te hi michirü thsachonü ihsa apümnü lümkeh yasohnyüre. Hila, asüba nengdang, ihsa apümnü khode changdarünang, atranung aringnung nü jing, ihnü kunuti yola sü adrongbi nohlüm kyo youth camp la, khode hiba nengdang, play khüdu lile, ako hütsü khode thsaro, nyitsarü adrong hütsüla lasih thsanü. Hütsü khunü lasih thsa mülachoba, adrongbi tikeh roko, ako hütsüta, nyümong khüdula mütonung thsachonü, chünye nü te changdanyüba tsü, nüsü nyümong, nünü nü nengdang, yuzi khüta chachehnung. Hütsü question khüdu, tsingdhing sohnyüre. Hütsüeko hila, aparü yuchola tikehchoba, yukheh khüdu hita lile. Aparü yuchola tikehcho, sükhu, asüza thapcheh kyo, pastor ba tsünü nohlüm khede. Arühnü yoba tsü, thongyingnü nye khüdunü, arüh müyangrü asürü, müyangrü khüdu tsünü, pastor, ami bi ekbar ekta kotha, sati karone kobole mon ase, apa Nagamese nü yocho tsü, ta asüza thapcheh kyo yade ko, khyünung tsüle, thapcheh la müzeh jücho. Ako hiba nyitsarü tsü, asüba tsü kihkhang müli yongkhanü lese süchobae, bekhyah chingba tsü yongkha yongkho chingchobae. Tange abinü chode tsü, ih müyangba hi tsü nyitsarü khüdubinü atsa. Abi tsü akhakeh tusü mühle, aro tu abi licholanü changta tu, adrongo abi tunü ihrüsü, tsinü ihrü tita rochobae. Abi khehla, shing khüdu tusü lichehnung tsü likhangnü abi müling müyongre. Abinü ite aro tu changta rochoe, changta nyüba. Hütsüeko abi la khüta khüta nye ninglang yanglih wünung e. Apa ihnü yuzire, apa yochoele. Atsa yorüba hütsü. Abi müling mütsu, abi müling müyong, ta changta duba, parü te changta nyüba, abi chah saying kehle, abi la ninglang yanglih khüta khüta wünung e. Ako asüza thapcheh la, yuzi jüchoba, yukheh, yuchi lile ihnü. Khüta khüta nye hütsü kyo ije nengdang, parünü nohlüm khyünung. Ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nyümong khüdu, ihsa sünung ako asüza thapcheh la, ije nengdang aparünü yajüba, nü nitpü nü ni tsuzarünü chola chonung. Limih la surocho asurorü apüm sünung ta Bible la, khode sünü thingrünang. Lipo münga hütsüla khiwüde Enok akangnü, Abüdongba Tsingrangba-nü nozichoe, hütsü khüdu zehle. Abi müsa ninglang yanglih noziko. Adesü ihsanü anyüuba yangthsarü akhi anyüla, khithing wükhanglang, Elijah akangnü abisü Abüdongba Tsingrangba-nü nükeh zicho. Hütsü nyi du ihsanü Bible la ngucho mahla, nyitsarü anyingcho apüm sünung e, ako hiba asüza thapcheh la ihsa zehnung. Jisu Khrista apu mii sücho. Sübaitinü abi khalacha hümkehcho. Ako abi khalacha hümkehba abi sü ihsa nyitsarü roh-i süko, tange abi la thali kangli roko Au Tsingrang yang wüko. Jisu mii nü alimih la zehchehcho tsü sünung e ko ihsa khyang atüzü ngusoh tikehchoba, abi asünü mürang lichehba kangli rocho dunü mahla abi sü sücho e. Hütsü kyonü khüta khüta nge ihsa sü alimih hi pehjüba nyümong khüdula sünung. Ih yocho roh-i hiba lithro la adela kang mükyüba asang jongko. Ako ihnü hiba yunü rungnümde kang mükyüba asang la ihnü kang la funeral service ya minimum khüdu ihnü ya adrong khyako, tange ya kang la münga, asürü münga yola zeh khanglang 5 into 23. Hütsü ihnü hita thingde, tsi khüduba thüre münga chürole. Ya ihnü minimum yorüba tue. Kang khürü la thüre milang mii tikehko, kang khürü la münga thüro. Ta kang khüdu la münga la ihnü asüza thapcheh khyade, kang mükyüba asang la, tsi khüduba thüre münga, mahkhang tsi khüduba mükyüo shila, ihsa lithro la, asüza thapcheh khyoro yale. Ako hiba, asüza thapcheh khyücho la, ih zehcho ihnü nüchoti la, nyü khüdu tunüsü yu amütsa aikya tusü yocho ihnü yuchi mühle. Yu atsa tu, anyiya yu tu, lüpcho tu atsa nguchicho, akang lide khüta trotacho, hütsüri apüm hütsü nyümong, anyiya yu, amüsüp yu, akhenyeba yu, hütsü du, ihnü kukhi, hütsü toi la, asüza thapcheh khyade, hütsü du, ihnü yuchirocho mahla, abi hita mütsa licho, abi hita choi, hita choi ba tsü ihnü, se yuchi mühle, hütsü nührü apüm te ihnü yuzi jüre, ihnü kang mükyüba asang la tikehchoba. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa akang lisohba tsü, nguchi atsa nguchisohnung nengdang ihsa lisohrü mahla asü nyümong mütsarü lichoi hita khürü khüshi fo mühle mütsa nü ta nü khing müpseh hita lichoi ko yonung tsüla müko yo longri lirü bete. Hütsüeko hila tsingyubarü wakhala thali lümlong libong Solomon-nü yoba tsü. Tsüti arangcheh la wüko zehcho tenü, longri lirü asürü yola wüko zehba tsü atsau. Hütsüla zehba tsü atsau. Hütsünü aronung la ihsa hita tikehnung e angpü nührünü nyicho khyare. Ako yonü lile, lümlong libongnü, hila tsingyubarü wakhala. Ihnü atsingdhingba khüdu thali ta tsingdhingnung. Asüza thapcheh la zehnung asürü shirünung shulüm, tsutu jüni mütsange nü hita duba zehrübai. Nünü khübibi nohlüm khyünung kohle, mükhyünung kohle. Ta longri shangrü müyangrü jünirü aro lirü yola wü zehrübai. Nü tu thsanung hütsüla wü zehro. Nü jangjang question khüdu tsingdhingdhing. Ih tu thsanung asüza thapcheh la wü zehro. Aparü te shanung ko wü zehrüba, ih trorü tsü, ihnü sü khüta khüta müyang yonung ko trorü, shangrü müyangrü jünirü tsutu jüni tsü, yang amünyi ta tsü, müdheta lirü tsü wü trorü, tu nengdang troro. Nü jangjang khüdu bi tsingdhing sohnyüre. Ta ihnü hila question khüdu, ala lingba hita jünyüre. Solomon-nü yoba tsü, hita hi nengdang yonyürübai. Tsüti adidila, wüko party adidila, zehnung tenü, longri liba kukhide, asürü yola wü zehba tsü atsau, tu thsacho, asürü yola wünü zehde tsü, asürü nengdang, eulogy ako tsire, abi nengdang atsa, abi hechiba, abi thichiba, abi khyang anengse jüba, mahkhang la tribute ako sü tsire, asüza thapcheh la, asüza yuchang mahkhang tunang hita mah ta parü yola la eulogy mahkhang la tribute ako tsire. Hütsü atüzü, abi khyang asürü khyang tsü anengse jüba, mahkhang asürü thichiba. Anengse jü thichibai. Hütsüeko Solomon-nü yongyaba tsü nü khode asürü yanglang longri lirü yanglang wünungnang, arüh thichiba, arüh nengseba, arüh tsü chochoba, hütsü akang lirünü nyicho khyüchonung shulüm, nyicho khyüsohnung shulüm, nü longri lirü kulang wüba tsü atsau tunüo aronung nengdang nü jingdang külüpjüre, ako yongyürübai. Solomon-nü yoba tsü. Hütsüeko ihsa apümnü asürü yanglang tsü wüko zeh dure, hita ko ang, aya, nyalirü khyako, khütang tsü akhikya khyako. Hütsü yo yu mah ko, arüh sü nyümong süla tsingdirü roko, khükhurü wümseko, hütsü yo yu mah, ta ichü wü zehba tsü, asürü nengdang tu yu atsa choro, hütsüba tsü ih akang la sü, ihsa nyümong, ih changchangnü, yuzi chüchehnung tsü, ihrü shangrü müyangrü, ih kurümrü, aro lirü, ih müyangba, ih müyangtü ko, ihrü tsurü, ako iyunü, ako initpünü, hütsü roh-i, yuzi chüchehnung tsü, ih akang tsü linung atsata. Hütsüeko hila, adikehlang yochoroh-i, nüsü nyümong, nü nengdang ningo-e ko, nünü, nüpunü, nüpakyanü, yuzi chang ako yolang la, nünü ade hiba bekhyah nü te yocho-e lang la, nünü sü khüta, nü nengdang yuzi chüchehnung. Ih afürü, ih müle mütsa, ih amüpsehrü, ih ayunglangnü la hita khürü khüshirü, ih parü, ih tsurü, ih khüdubinü yuje müchorü ko, nünü hütsü yuzi thsanung a? Jisu Khrista ako nü chüdunü müdhe lile. Ih ade hila nührü bete süchoba, Jisu Khrista ko ih chüdunü müdhe liba, hütsü du mah la, abelangnü ko amilangnü ngunung la nührünü ihsa nyümong ihnü yuzire, ako ihnü lümre, amütsa khüdusü müyonung ko. Ihsa nyümong nührünü müyonung. Atsa khi atsa du yonung. Ta amütsa khai liro, hütsü tsü Jisu Khrista ko ih chüdunü müdhe lile ko chünye, hiba yunünü, nü te tsingdhingba tsü, nüsü nyümong, yuzi nüpu nüpakyanü chüchehnung tsü, khai tashi nünü yuzicheh liro. Rang liba, tase müzeh, rang liba akünyang, sünüsü mümüdheba nguchi atsa. Abüdongba Jisu Khrista dunü müdhe liba, hütsü du tsü nüsü nyümong, nüpu nengdang, nüpakya nengdang, nünü yuzi chünung thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apümnü hi, te khulang nengdang, changdare, atiba. Wednesday romang. Nü mükhoi denü, kikha tsü chubeng, ako ihnü, amübürorüti te changdako. Nü khoba khanglang, nünü tsatsanü chuyacho la khose nü sütunung. Hütsüeko, take the wheel, nü mükhoi denü, kikha tsü chubeng. Ako ihnü changdako. Nü nengdang asüba tsarü müroe denü, hütsü nyümong tu chonungnang, nünü ade akang li denü rungnümbe. Ako Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa, ihsa apüm te yore. Hütsüeko, asü nyümong yu choba hilang, khütang anyiya yu, amüsüp yu, tsidi yu, precious, tsidi yu amütsi chore tsü. Aiya, mümüdheba licho mah abi sü hita tsü choang. Ihnü hila ahorü khüdu, sücho adirü langnüre, arüh kula wü funeral service la zeh ko, hütsü nyümong apu nguchiro choba, abinü tu atsa nguchicho, page anyüh münang thraba, lungwi tsü thraba, arorü apüm khyang, thapcheh la zeh ihnü changjachoba, ihnü müdhe lile, hütsü changjo ngu lile, ta apa la ihnü hütsüta thapcheh du mah la, abi yukheh tsü la ihnü müngu. Tange hütsü nyümong nguba tsü tsingda bade yuje la yuje thsako. Atsa. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa nyümong khüdu hiba limih pehjüba tside, ije yukheh tsü parünü yonung thsachonü, atsa külüp yoba o. Ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te yore. Khode ihsanü, Riwürü nguchi akhi 9 arüh 36 lanü khi bürünang Dorcas ako chomilarü aneng khüdu nünü ngunung. Abi te Tabitha pü sü tsire, Dorcas adüzü Greek yula shümüshü Tabitha. Hütsüeko hiba Dorcas abi akang lide. Nguchi atsa nguchiba. Dorcas nü tu nguchi atsa nguchicho, hütsüba nyichonü ihsa Christian Education Ministry tinü, kang hinü anyüh sang role, arüh jangjang thsanü jiye rungnüm bikonü, wünü, yangdong lithro baba la Dorcas gift ako changrü chire ihsa sa. Hütsüeko hiba Dorcas nü tu nguchicho, abi akang lide nguchi atsa hitoi nguchiko, abi ke chomilarü thsange, nyümong khüdu abi ke changnangcho ko so pehcho, Joppa la abi liyade. Hütsüeko, abi shiranung shulüm, kupete, kuyonglang, müzunü shibülung ko, ako shibülungba, yukheh khode ihsanü khithing bürünang, hila khütang yukheh la, Bible la yoba tsü, Dorcas tsü yutsirü atsa thsachoe, abinü nguchi atsa adrong nguchichoe, abinü ihrü khyang amükangnü jingkhiti tsuba yongbati adrong jüchoe, Ako hiri jingkhiti khüpa, ihrü khyang jüchoba, hi Dorcas nü jüchoire. Hi Dorcas nü ihrü khyang müichoe, Tabitha nü ihrü khyang jüba tsü hi ekoba. Abükyünü kho jüba jingkhi, abükyünü troba ti tsü, kuching, müzuba kube te mii yade. Peter te yusi yoba Peter rocho. Khümüdeo Peter mii kuyonglang züdunungba tsü khünying ichi khümüzu züduba linung. Abükyü nguchi atsa nguchiba abükyü süba nyümong nyitsarü kude jing ku müzu shiba longba. Abükyünü hita nguchi atsa nguchicho, hita nguchicho, hita nguchicho thap yo müsurübai. Tsingrangbarü nyitsarü chachonü khode Peter nü dangkhidangnang jücho Dorcas kang lirocho. Bible la thingde Dorcas ta alirü thsachoe. Dorcas ta ailümrü thsachoe. Abi ali khütang lichoe. Abi lüpcho müthe, akhi amüthe atsa lichoe ba thranü mühle. Tange Dorcas tsü yutsilarü atsa. Abükyünü nguchi atsa, freely, chongcha lirü khyang tochoe, hita choe, hita choe, hütsünü ihrü shiba longre, chomi thre khangrü apüm shiba longrüba. Nü sheki shorüba, arüh kukhila tikehcho roh-i tu, hütsü kyonü ihsa akang la, Abüdongba Jisu Khrista nü, ihsa akang yoba jüba tsü, bekhulang, nü akang sü Dorcas kyo khüta khüta nyümong khüdu tikehnung, nü akang Enok kyo, Elijah kyo ninglang khüdu binü amüsache, mülakeh nü mütsinge sü, Khrista yang nü wünung shulüm, ijü müsü tenü, akang yukheh atsa külüp yobang. Ako hiba yu tsünü ihsa apüm te khütang tsitsa yore. Lüpcho nguchiti atsa yorüba mahla ihsa adrong khode lümthing würünang asüba bekhyah arahkheh ih pastor ba reverend ba nü nüpa arahkheh chorüti ihsa thsarübai. Yongkha yongrü, fo müle mütsarü, nüta nükhingrü, amüpsehrü, yuje müchorü, sate mükehtarü, khürü khashirü, akang ayong khüdu binü, parü khyang müsu ichi, longphi amütsa kyo liroba, asü nyümong la, kong yobaba, yongpi atsa yoba jüba hütsüla, aya, ihrü tsurü roh-i, aya, ih müyangba roh-i, akohbe, yukheh la yocho roh-i, akang ayong, abi, yongkha shing khüdula nenge, ihrü tita, changda rocho tsü, abi la ninglang yanglih wünung e ko yoba, arahkheh chosohnung tsü, ijü sü nyümong parü arahkheh chosoh, pastor ti, deacon ti, arahkheh chosohnung tsü, ijü akang tsü, ade licheh yoba khangla, hi atranung e ko, hi phamüling e ko, hütsüeko akang lidenü, kikha tsü chubengre, nü mükhoi denü, kikha tsü chubeng khangla, nü kho nyümong hütsülanü khayongnung, ako atsiba la changda choroh-i, akang lide nguchi atsa nguchinung, ako Abüdongba jingte yuje la ako ngu nohlüm mütsa khyünung, hi atranung yu ko talüm ta tikehriri ako ih nengdang sü. Khüta khüta nge, parünü, nührünü, nyümong khüdu yuzi thsanung. Khümüdeo ih hilanü tsiba, khüdenang amüke, amünge ko liba ih sücho-i langlang. Lithro ninglanü, ihrünü sü yuzi chenyere, ako tikehrü khürünü la ro, ih nengdang yajünung tsüo, yojünung tsüo. Arahkheh, yuje mühle, ta, atsa yu du yonung tsüo. Hütsüeko ihsa apümnü ize, ipuze, ihsa apümnü, parü mümüthikehsohnung khyanglang, akang lide, atsa nguchi yobünung. Hila, yukheh külüprü, khüdunü, adesü thali. Yukheh khüdu ihnü, video clip sü ikya chüroko hila. Aho yunü Nagamese nü nang nüchobe ko. Tange bekhyah anyüh litsi ko. Tange hütsüba video la ihnü nguba tsü. Au sü ko. Akonü la au tsü. Yüpsohbaba. Yu tsü mülita chorüba. Yu mülita, mülita. Atsa, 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 atsa du choba khanglang. Atsudhrenü yaba ihnü video la nguchoba-i. Atsudhrenü yaba. Ai, chenge shibülungrüti. Dikehrünü nüpa hila. Shangrü müyangrü jünirü atsati, nührü apümnü uwa bete arahkheh du chole, achangka, arüh kukhi ningla au süba chojürüba. Uwa bete nührü arahkheh du chole, nührü apüm arahkhehre. Funeral service khüdula, arahkheh, ako yorü tsü parü nyekako, nyemüyangko, ako khütacho, ako nyiyade abinü, nührünü choba khüdusü uwanü nguchi mühle ko. Nührünü yoba khüdusü uwanü ihrü kukhila nguchi müliba tuepü arahkheh choro, ako laling choba. Video khüdu chüroko yukheh du thsanung kohle, ta ihnü hütsü thing ihnü ngu lile, nühnüsü nguba linung. Hütsüeko ihsa adrongnü asü nyümong parü mümüthikehsohnung shulüm, yuje la ako ngu nohlüm mütsa kyo, ihsa nyümong, ipu ipü kyanü, I jangjangnü, mii Abüdongba jingte yuzi jüchehnung tsü arungnümba linung, ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang yo, tsü yo lile. Hila, asü nyümong kung la khütang tsü külüp yo bacha. Coffin la hajar thüre münga müke sangre yare yo achangka yako ko licha. Wünü cemetery la la khüdubinü hechi helo, ihsa parü kutenü atsau müno yo bacha. Akang yuzi atsa la ayunglang la müyo pasohba, ninglang yanglih la mükatuba, mümemi wünungba, mümemi la wünung yingyarüba khali athingtangnü kung la ako yula atsa choba, ihsa yoba jakhanglang, alimih la phamüling tsü tirarü thsachonü, amüi sanü tsüti, ihsa apümnü akang lide, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo, ihsa nyüba müipinü, imagination. Asisa müdherünü yoba tsü, imagination, ihsa apümnü, i nyümong khüdu akhi amüdhe ngunung, nguchila hita züdunung. Ako nguchila züduba khanglang i kang hitoi thsade, i kukangnung, i khingnung. Hütsüba khanglang i tsurü hitoi khyünung. Hütsüba hita thsanung ko imagination yoba ba tsire, ako hütsü dikehre. Ako amüdherünü yoba tsü, hütsü kyo tsünü, nünüsü, paper khüdu hirong, ako paper khüdu hiroba, paper la tsü, hita thang rübai, amüdherünü. Nyümong khüdu i sünung, ako i sü nyümong ihnü, i nengdang yuzi, hita hita jünung e. Ako thapalong rübai, khode nünü, i nengdang, aya, i Thridong cham, i nyitsarü atsa, ihnü yonung bai ko. I khürü khüshi mübichi, ihnü arahkheh mücho. I yuje chorü, i afürü mah. Hütsü kyoba lang papa papa, nünü no thsang rübai. Akhi amüdherü, asisa amüdherünü yoba tsü. Khode nünü hütsü no thsa imagination la yoba nungnang, akang la imagination yoba ba dikehcho, nünü thingke dikehcho roh-i, nünü khode hütsü thaba nungnang, nü jangjangnü chünye step, chünye liba, suro hi tsü nü jangjangnü sünü tu müyonge aya. Parünü ako ihnü sü hita yonung tsü, i tuepü ipunü thra yoba ba, ipekenü thra yoba ba, i tuepü arahkheh chonung, i tuepü fünung, i tuepü hita mütsa linung. Palu jangjang thsa mülichire rübai re. Amüdherünü yoba tsü, hütsüko lang atsauba, parünü yode, müsi thsangnang, ayola yorü mah pala aya, pastor ba hütsüsü, khükhurü tarikrü, ite yongkha yongre pü yo, ite afre pü yo, ite nüta nükhingre pü yo, hütsüla abi sü ko thsanung tenü la, ihsa nyümong, ihnü yuzi hita jünung ko thapalong, ako hütsüla tsünü, nü amülichi adiu ngunung. Nü jangjangnü yukhaba tsü atsauwe, ako hila amüdherünü khütang tsitsa yore, hütsüba record, hütsüko ihsa apümnü. Abüdongba Jisu Khrista nyümong müroh-i te, nyüba müipinü, ihsa nengdang, yuzi atsa mütrah müringpü, ihnü ade choba tsü, Tsingrangba-nü sü i khyang mümülang jü, asürü bede sü i mülang mah, ako yochehnung thsa. Abüdongba Jisu Khrista nengla, ija akang mülichi, ija akang yuje la tsehnung, ijenü, yok yakhonü, asürü nengdang yoyade, asübong, asütpü tsünü sü, o, pastor banü yoba, i müyangnü yoyaba, i ninü yoyaba, i nitpünü yoyaba, ihrü tsurünü yoyaba tsü, yuje yole ko, lümkehnung thsa, asürü ko yoba tsü ihsa turü chahnü ihsa la, nünü thsaro chonü, amnü la lile, hütsünü ihsanü asü yuchang khyare. Ho, khürünü, atazita sü ite yoko, asürü yüpsohba ba, asürü te chotaba, khüdubinü hütsü tai, hütsü mah, ta chota, sobe ko mah do, asürü te chotaba tsü mülang ako yore. Tange asürü te chotaba tsü, ihsa comfort thsanungba, ihsa lango shutsa la bila cho, o hita konung, mülang pehjang nü, i müroh-i banü, müsilong ko, ije müshirüta che ko, mülang pehjang nü ko, abinü mülalinge comfort khüdu lirere. Hütsünü ihsa tachirübai shutsa akang la la. Amnü la ajingchoe, abinü yuchi ko, hütsü ko, yorüba mah. Ta ihsa comfort khüdu, atachi khüdu ngunung la ihsanü chotarere. Hütsü ko asürünü, ijenü choyade tsü mümülang jünung thsa. Ako hiba Bible tsünü apümnü müdhele, ije sünung epü. Solomon-nü yoba tsü, hütsü nyümong, nohlüm mütsa khyünung. I hiba yunü ihnü atsiba bekhyah lümchiroba tsü ihsa hila mah ta apalang dikehrü khüdu süchoba hütsüla i zehku aparü yucho ako hütsüla nohlüm kyo arühnü nohlüm khyüde yoba tsü ihnü ade dashi lümkehba tsü chünye dikehbong süba hi ang abi spiritual man abi amnünü jingliba nyitsarü thsachoeko. Hitade ila siking la aya ihsa nyümong ikong la hita chonung yujeba ihnü Chochehsohnung müchochehsohnung. Adesü anyüula, dangkhidangnangba nyitsarü thsachoeko. Dangkhidangnang tsü abi akang la müzarübai. Hiba lithro tsü apu dangkhidangnang tunü norochoeko. Hiba lithro la apu langnüba pohki apu dangkhidangnang khunü zikehchoeko. Anyüula hütsüsü choko. Asangula, aparü abi longlümcho roh-i aparü alonglüm müngueko. Adrong lile tange point asang. Abi tsü khüdubinü amnü kehba nyitsarü. Dangkhidangnang lithro dikehba nyitsarü khüdu ako asangula alonglüm nyitsarü. Abi roh-i nü müngu. Adrong yoko tangi hiri chode aya. Ihsa khangla abi kyo amnü nyitsarü. Abi kyo ih dangkhidangnangnü lithro khüdu nünungba. Abi kyo alonglüm zi tsatsa mah ta alonglüm thsanyoleko. Ihnü hütsü nyümong, ihsa nyümong, parünü hita ite yote. Ihnü hütsü nguchichehnung münguchichehnung ko lümro yade. Hiba yu tsü adesü langnürünü chomüchi hütsülanü ihnü nyichoba ihsa te hila adrong te tsatale ko chomüchirübai. Achangka tsü kang anyüh ali khuziko ihrü Dimapur town la pastor fellowship lile yucho apüm yorüta hütsüla ihsa member khüdue. Ako ihrü yanü ihrü chodako süsü thsange pastor ti sü nyümong ihsa shitselang tsangnang müko müro mülikhanglang zinung baiko. Ako fellowship la sü zinung baiko ko yodare. Shümrü Reverend khüdu abi anyünyü devotional nünungba. Abi jingkham kyoyade hütsüla sücho yukheh yuchiko nührünü. Abi hilang thingcheronü arüh lithro la Reverend Pastor nguchiacho. Anyünyü abi jingkham khyachiyade, jingthri khyachiyade hütsüla süko. Yusi tsü adela jada müsuko. Devotional wünung rungnüm yabati apüm arüh kulang shikhadoba. Ledenü ihsa ashimükhong la sü. Hütsüta nünü tsü royale, Reverend ti sücho hila, hi ih nengdang lang külüpreko talüm, tange süla, sürü Reverend khacheh thorü sürünang, arüh la amübükuh la funeral service khyüjüre. Hütsüeko, hütsüba Reverend ba shümba tsü, kong atsauba rungnüm jüba, arüh lithro hila, amünyi ihsa town nung la liba, Chakhesang lithro te liba, hütsüla nojüroko, hütsüla pulpit la, abinü akhapu chonung liba. Pulpit la sü abi kong tsü kehbako, ihrü sü wüzecho tsü. Nyitsarü shibülungba tsü Deluxe Point lanü, Khermohol tsü chinü gari tsü müzu, traffic ko tunang arüchinü mürüchi tsibako. Ako la nyitsarü shibülungba tsü ayonung mühle, shümrü müling mah, tange ihrü lithroti ako mütheda lirüti apüm shibülung ko hütsü nyümong nyitsarü ihnü te adrong nguba tsü achangka adrong adrongka nguko ashibülung kula amübükuh la müzu, dongkhu müzu, garinü müzu. Abi nengdang konda khüduba athaushi hi wünungba yanglang hütsüla asüza thapcheh khade yu atsa choba tsü ihnü lümkeh lile ako hütsü abinü nguchirocho. Nyitsarü atsa azikyah amüla apüm te sako thsarochoba khütang tsü nohlüm khyükonü notsichoba hütsüla ize lileko. Ije sü nyümong nyitsarü aikyah atoro khanglang ijenü tushe yoboro hütsü. Ije sü nyümong nyitsarü adrong rokhang akang lila ijenü khaida shi mütheda yoboro hütsü aichi thsareko. Hütsüeko ang, aparü yuchonung hütsüla, ye, aparü yangrünung, ihrü yangrü mahrü tsü, taturü hütsü arüh liyongrünung, ihrü liyongrünung. Hita ta tsü, nünü tu akang lila tu nguchi yoboro asü nyümong hütsü nünü khanung. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apümnü nohlüm atsa kyo, amnü amüsa lümchung tikehsohwünung. Hi khüdu. Adesü, hila atikehcho ihnü atüzü du yorübai. Hiba town la ahorü kukhi khüdu, officer khüdu, kukhi khüdu sücho, senior, abi senior nyitsarü, senior citizen, officer, abi retire nguko, abi süpü shomülang süko, atunyang benungba, atsurü asang liko, aziba athrerü, alongla khingkurü, achangba athrerü. Hütsüeko aromang, pastor banü, nüu sürü tsü atu cho, itsula tü. Nünü sü nüu nengdang, lango la nünü yongnü. Nü mung nye tsü yude mülirü tsü nü abi saweko yongnü de. Pastor ba de. Hita yocho, pastor ba de. Ai, pastor. Uwanü ihrü kukhi la abi officer thsange tu nguchi müliba ihnü tu yonung uwa nengdang, tu yonung mühle. Ho? Abinü arüh department nengdang nguchi khütang nguchiko. Tongkhu khütang müküp nguchiko. Ta ihrü kula, ihrü jünirü asang te nyümong khüdu du sü thapta pümba hitaba. Iya te, ita te, hita thsaba. Alinü müliko tu yonung atu tsü. Pastor ba te yochoba yukheh ihnü yuchichoba chomüchirübai ko. Kula au khüdu, kula ata aya khüdu, kula tsuzarü khüdu, changdaba müli, asü nyümong, yuzi jünung tsü aya, ini atsauba tsü ko, ininü ire ta rata, ini khümki pohki, uwa khümki pohki, akang ayung ihrü, lirorü ko yonung alinü müliba, yukheh khürü, nünü külüp yakhanglang, chünye, hiba bekhyah, hiba yunü khunü ihsanü külüpchinung, I yukheh, chünye dinü dikehba, I kukhila, hiba amüi ihnü pehjünung, ihsa nyümong, ini tanü, ininü, ihrü tsurünü, ako uwanü, itanü, tsarü ko ko yosohnung tsü, ihnü yukheh külüp yoba jünung, chünye dinü, rong, amüi shangrü tsüti, rong, Abüdongba Jisu Khrista chah yudsirüti, nyümong khüdu, icho khode sünungnang mümüdheta khüta khüta sünung. Hütsü nyümong akang yuzi aparünü jüchehnung tsü dangkhidangnang. Abüdongba Jisu Khrista jingte nohlüm mütsa kyo. Abüdongba nengla künyang longphinü wünung ihsanü mükapnung. I hiba lithro la roba, tsi khüdu mükya sangre la, I funeral service la zerode. Yu atsa, atsa, atsa du ichicho mahla. Abi, gari hütsütoi khübülung lile asüba tsü. Abi, alih hitoi libülung ko, ku hütsütoi tsü yobo le he. Abi, thsalu hütsütoi li yoba le. Abinü tsuzarü khyang hita chang yoba jüle. Dukan hütsütoi yeba, ihnü hütsü chocho müyuchi. Ihnü müyuchi. Tangi apa yu, aya, ihrü rata choeko, amülung to choeko, hitaeko, hitaeko, hütsüdu, kuthsi licho müyonung ere. Gari licho müyonung ere. Tangi nünü akang la, nü saying kang li tu atsa, saying kang li, life testimony. Kheba nyümong, yoba nyümong, hütsü nyümong, ihnü nü khonü. Yuzi atsa, Abüdongba Jisu Khrista jingte jüchehnung. Abüdongba Jisu Khrista nengla, hiba yukheh tsü ihsanü külüp yoba jünung. Akang lila nünü külüp yoba jükhang, nü azarü thsang, nü apohkiba surola liba thsang, nü azirü thsang, nü alümjing thsang, nü sü nyümong, yuzi tsü, aparünü jüba tsü, arüh arahkheh müchosohnung, yuje la ho, abinü hita lichehko. Ako, limih la lidesü nü künyang linung, ako ninglang yanglih, Abüdongba Tsingrang yang, nü nü khüdunung. Hiba surola lingi khanglang, rong. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte künyang longphi, amüwanung khyünung tsü, ade akang liyadenü, ije yukheh tsü atsa külüp yoponung. Lango khüdu, tase müze likhanglang, asü nyümong, ya, hita choyange abi chah hütsü kehcho tsaura. Abinü le hita yo mah bala abi tsü hütsü tsaura, hütsü tsaura ko parü mümüdhekehsohnung shulüm. Lango dusü stumbling block. Nü nengdang lango dusü mükhyüchochehba ayadiba likhanglang rongre. Chünye dinü ihsa la mülichipehnung. Chünye dinü mülichipehnung. Sünüsü mümülang jüchehnung tsü abinü choba tsü right. Ako yochehnung tsü mülichipehnung. Ihsa müchang yanung. Ihsa müchang yanung. Amüi sanü tsüti mükhurangnung. Ite aro mükhurang. Ija aronung suro, ijanü yonung müko. Ija akang yuzi, ija te jangko yolangla. Nünüsü, nü akang yuzi, nü jangjangnü, nü sü nyümong jüchoi langla, ade tsü. Nünü du yonung. Nü akang nü jangjangnü du tazüchehnung. I pastor ihnü sü müyocheh. Nü nitpü, nü ni, nührü tsurü, nührü turütinü sü müyochehnung. Nü pu, nü pekeh dunü müdhe lile. Nü ade süchoi langlang, yuzi tsü tu jüchehnung. Yusi atsa tu, parü khyang yosohnung tsü, ije mülichinung. Kümüteo ije sü nyümong e. Ade nü kula, nü gari atsauba, hütsüla nü mününung ko, nü yo coffin. I coffin tsü, i gari ade, car la tsü i hütsüla mühinung tsü, Tata Mobile. Mahkhang ambulance khüdula hiko tsinung tsü, i gari la i mününung mah do. Ije liba, kuphi la tsü ije müchurangnung kohle tsü, limih tsünü mümülarü tsü, kongyo lang du hiwünung mah do. Ije kude funeral service asüza thapcheh khyade, Abüdongba Jisu Khrista nengla, aparünü yu atsa du yonung tsü, ije akang la yukheh atsa külüp yoponung. Alimih la, hütsü khanglang künyang linung. Asü nyümong sü yukheh atsa künyang ta, nü süba nü yukheh tsünü, nünü alimih la lide, missionary khüdu roh-i, evangelist khüdu roh-i, tsingyu müwünge. Nü akang yukheh tsünü, akang lirü khürü la lasih thsamülanung tsü. Abüdongba jingte yong. Ade dinü dikeh, ihsa nyümong ihnü yukheh atsa du yosohnung, ihnü dikehnung kako yong. Tunüo nyümong khüdu ihsa sünung, khode sünungnang mümüdhe. Hütsüeko lümlong lipong Solomon-nü khüta khüta longri lirü asürü kukhi yang wüba tsü atsau nyichonung shulüm. Aparü te khüta atsa yoro, hütsü ihsanü nyichonung. Chünyetinü tikehba akang asi amna asi la tsehnung, ihsa müchangnü dangkhidangnang hiba amübü kangdire.